Ministériu Juventude, Desportu, Arte no Kultura kolabora ho UNICEF no INDICA lansa programa foun ne'ebé foka ba partisipasaun juventude iha dezenvolvimentu nasionál. Programa ida ne'ebé fó prioridade ba formasaun no kapasitasaun ba juventude sira atu komprende prosesu elaborasaun ba Orsamentu Jerál Estadu no kontribui ba polítika públika liuhusi peskiza no kooperasaun ho governu. Ministru Juventude, Desportu, Arte no Kultura Nélio Isaac Sarmento ba jornalista sira iha Hotel Timor, tersa-feira, iha loron 1 fulan Jullu tinan 2025. Programa ida-ne'e fó liu prioridade ba partisipasaun ativa juventude sira iha dezenvolvimentu nasionál. No liuhusi kolaborasaun entre Ministériu Juventude, Desportu, Arte no Kultura ho UNICEF, konsege elabora ona módulu ba formasaun ida ne'ebé bele sai materiál importante hodi eduka juventude sira kona-ba prosesu elaborar Orsamentu Jerál Estadu no komprende dinámika governasaun nian. Portantu, liuhusi módulu ne'e bele loke dalan ba juventude sira atu halo peskiza kona-ba asuntu sosiál sira ne'ebé relevante ba realidade moris, hodi bele sai dadus ba governu atu elabora programa sira ne'ebé inklina husi juventude sira-nia lian. I UNICEF ho Ministériu Juventude Desportu, ita hatene katak ida-ne'e ne'e kan kuaze ke 70% ne'e kan idade joven. Entaun, ita hanoin katak envolvimentu, partisipasaun joven ne'e importante ba ita-nia dezenvolvimentu. Entaun, ita ho UNICEF halo elabora módulu ida ne'ebé sai hanesan mós matéria importante ba formasaun joven sira. Ida maka ko'alia kona-ba oinsá sira iha koñesimentu uitoan kona-ba elaborasaun Orsamentu Jerál do Estadu. Sira hatene uitoan kona-ba oinsá governu Estadu nia preparasaun nia orsamentu, ne'ebé sai hanesan orsamentu sira ke raan Estadu tomak. Entaun sira hatene. Nune'e mós sira bele hatene didi'ak, bainhira kuandu iha programa sira ne'ebé maka sai parseiru ba governu, sira mós bele iha sira aliña mós ho orsamentu sira prepara kada tinan. Lalu, sira mós bele hatene katak husi preparasaun orsamentu sira iha orsamentu balu ne'ebé iha sensivel ba iha problema joven sira. Depois iha mós módulu ida kona-ba joven sira, oinsá mak sira prepara sira-nia peskiza, kona-ba hodi hatene loos kona-ba problema esensiál joven sira-nian iha rai-li'ur saida. Nune'e para sira bele iha dadus, bainhira kuandu ko'alia ho Estadu karik, sira elabora sira-nia programa própriu iha organizasaun joven sira-ne'e, sira bele abrajen ba buat sira ne'ebé iha. I programa sira tan maka programa sosiál. Programa sosiál ne'e katak iha joven sira, sira hatene katak iha problema sosiál iha sira-nia fatin, liuliu ba formasaun, atu halo negósiu karik. Entaun, sira define programas ne'ebé di'ak ba sira, garante sustentável. Por nune'e, parseiru sira ne'ebé mak bele ajuda sira karik, ita bele bahasa katak kena sasaran. Selain ita dehan katak sira naran katak mai halo, ita bele goza, ikus mai ita labele hatene katak garante nia sustentável iha ka lae. Entaun, saida mak ita halo ne'e, hanesan módulu, vírus módulu, módulu ida ba joven sira, bainhira joven la, so organizasaun joven. Temos ba organizasaun sosiedade sivíl sira, bainhira halo formasaun ba joven sira karik, ne'e bele sai hanesan matéria ba formasaun ba joven sira. La'ós de'it iha kapitál nian, mas mós ba iha joven sira iha área rurais, ou joven sira ne'ebé ho nesesidade espesífika. Sua Exelénsia. No programa ida-ne'e sei hala'o iha nivel nasionál no iha munisípiu sira, nune'e bele envolve juventude hotu. Reportajen Novai Magno, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.